tapeugöt organisasi nyoe, tapeugöt organisasi jéh, nyang meukhianat keu rakyat teuh, meukhianat keu bansa teuh. Seumiké uroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, uroe nyoe ulôn tuan ingin menyampaikan kepada Ketua Gerakan Indonesia Maju nyang ka geupeuteubiet statement gobnyan bahwa geuyue usut tuntas masalah penyebar hoak. Lôn hana ingin keuneuk peusalah. Nyan hak droeneuh. Teutapi beuneuteupeue. Beuneuteupeue uroe nyoe. Mantong le hai-hai laén nyang peureulée neupeuteubiet statement lé ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neupeugöt saboh-saboh organisasi, ya, peulom deungon nan Gerakan Indonesia Maju. Lôn hana lôn peusalah, silahkan. Ya. Teutapi neuseumiké watée neupeuteubiet statement. Uroe nyoe dum masalah-masalah laén, pakon hana neupeuteubiet, pakon hana neupeugah sapeue? Pakon hana statement dari Indonesia Maju? Dum hoak-hoak laén uroe nyoe nyang diciptakan. Permasalahan-permasalahan. Hah? Buronan koruptor. Sampai inoe hat nyang hana ireumpok pih, nyang icue péng neugara miliaran, bahkan triliun kadang-kadang. Pakon hana teubiet su sapeue? Rakyat nyang uroe nyoe seb brat ka seungsara geuh. Meutamah yo geuh lom deungon isu-isu corona nyang ka uroe nyoe dipeuteubiet zona merah. Pakon hana peundapat dari Gerakan Indonesia Maju? Uroe nyoe peugöt laju meurangkapeue organisasi. Peugöt laju dumpeue lembaga. Meuuntông keu rakyat teuh, nyang meuuntông keu nanggroe teuh. Bék na ceurita keureuléng gang ka beuet, keureuléng kruek geupaya. Meunyoe hana cangguek lam paya, peubuet kruek meuputa-puta. Bék na keuinginan sipeue-peue. Peuteubiet peurnyataan, peuteubiet statement, silahkan. Hak droeneuh nyan. Teutapi adak jeuet deungon nan geurakan bahwa Gerakan Indonesia Maju. Neuseumiké na meudeh beu memang nyang na keumajuan, terutama keu rakyat teuh. Uroe nyoe hana beungéh teuh. Neupeuteubiet ju statement, neupeuteubiet ju peurnyataan. Hak ureuëng droeneuh. Teutapi nyang meuuntông, nyang meuuntông keu bansa teuh, nyang meuuntông keu rakyat teuh. Ka seb geutanyoe Aceh udeb lam meudeurita teuh, udeb lam meukonflik. Ka seb geurasakan seungsara lé rakyat. Bék lé tatamah-tamah. Ka lheueh gata peugah, meurangkapeue jeuet tapeugah. Tapi ci nyang uroe nyoe, nyang beumuntông keu nanggroe teuh, beumuntông keu agama teuh, beumuntông keu rakyat teuh. Geutanyoe bansa Aceh, bansa teuleubeh. Bék takot-ikotan. Geutanyoe Aceh le that ka keureubeuen nyawöng, keureubeuen hareuta geudum. Bék tapeugah kiban-kiban nyang kri galak geutanyoe uroe nyoe. Tapeugah organisasi nyoe, tapeugah organisasi jéh, nyang meukhianat keu rakyat teuh, meukhianat keu bansa teuh. Seumiké uroe nyoe. Talop sejarah-sejarah awai lom. Tabuka keulayi. Nyoe lôn lakée meuáh. Lôn hana keupeuntengan inoe. Cuma adak jeuet. Geutanyoe uroe nyoe beutameusaboh. Meusaboh tujuan nyang jroh. Nyang jroh keu generasi teuh, nyang jroh keu bansa teuh, nyang jroh keu rakyat teuh. Dan lôn hana lôn peubeutôi teuntang reukaman nyang ka beuredar nyan. Teutapi, uroe nyoe jeuet takalon di lapangan, jeuet tatreun lam masyarakat. Hana peureulée keudeh taseutôt nyan. Hana peureulée tabahas lé geutanyoe. Meunyoe memang nyan hoak, na pihak-pihak nyang teuteuntu nyang jeuet jak sidek ata nyan. Hana meucéh keudeh tapeugah-peugah lé geutanyoe. Hana meucéh tapeudeuh sok-sok pahlawan inan. Uroe nyoe di lapangan tapantau, masyarakat kaya geudong uroe nyoe. Teungoh zona-zona hijau ka lé mirah. Puta ka uroe nyoe. Teumpat-teumpat rekreasi mandum teuhah, mandum jeuet jak ureuëng. Bahkan teumpat-teumpat laén dibatasi. Aneuëk sikula sampoe uroe nyoe hana meujan lom pajan meuteuntée jak sikula. Aneuëk miet dayah sampoe uroe nyoe pajan jeuet gisa u dayah gohlom na saboh jawaban. Nyan nyang taseumike lé. Mungken nyoe sagai nyang dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.